Wow! Nasa. Wow! Ui. Ui. Di ŋmanila bɛ kuli lihami ka shɛli. Ni yɛn dali n ku biɛhindimi yɛli ti ni bi kpe a yɔɣu. Ka n ʒi a size. Too much. Din ŋmahi maa zɔri li mi. Wai. Ya kuli Ya zaŋ yi ti varisi bihi ŋɔ. Wai, di so paligiya pam. A nyɛ dagbani a bi taai bi ŋmaa. Eh? Wai, di ŋmaa bi tahala baka. Aba. Eh, ni kera yino yili ni bi ŋmaa gari di jiranbiisa. Eh, la ba ta ŋuna. Ba ya kai. Wani kuwa ka ti mali buŋ ya ko jɛba jɛbɛrɛ ka jɛb jɛb aba jɛbɛrɛ ka jɛb jɛb jɛbɛrɛ ka jɛb oi Bin ŋmaa maa bee daa yaɣi kai. Naawuni timdi Wannan kan kalwa ŋuna ku kpalim maa kpalim. Di tuya ka yɛn tɔra ka miri ni. Yɛn to. Oi Naawuni Di yaa ku niŋ ba mali shili ka ti yɛn yi. Allah ka ka yɛn Abba Ka n gba di so kente. Abba. N bɔri ni bɔsa a nya n daba ŋma shɛli Naawuni gafara ma gbaya ta kente. Yara zaa ku lahi wo waa maa niŋ n gba zaa. What? A ku wo wo shɛli niŋ o maa. Eh. A chani maa. Eh, n kana. Wa dala bi ŋmaai ti ma ka n wari niŋdi maa. A dala bi ŋmaai ti ma. Bi ŋmaai waa ka ti wari maa, a dala bi ŋmaai ti ma. Lala di viɛla. Man pun ku mi ni ti ma o ni mali maa di zuɣu di bela o sani. Yurilim maa zaa bela o sani bee ka lala? Man ni ʒiya ka ka binshɛɣu maa di zuɣu man ka yurilim. Ai, a mali. Man ka yurilim. Dama a mali halli. Hali biɛɣu a mali. Ka a ku mali hali yoli nyaa maa na diri ŋɔ. Ai, ti tubigi a kana. Ti ʒiya ti kpe a yɛla ni. A yi ku tooi kpe n yɛla. A ti zaŋ yina ti zali a dundoli ni m-bɔŋɔ. Di nyaaya. Ɛhɛ, ɛhɛ, n dundoli ni m-bala. N dundoli ni m-bala. Ya ku chɛli ti. M bi chɛli ya. M bi chɛli ya. Shee a bi waa maa niŋ n gba. N zaa ti ni din bɛ kam di nyɛla din bɛ zaŋ. Ka nya n ku gɔ waa maa. A yɛn gɔla waa maa. N ku gɔ waa maa. A yɛn gɔla waa maa. A dala bi ŋmaa. Di ŋuna bɛ. A dala bi ŋmaa. A dachi di ku kani nabi. A dachi di ka dundɔŋ ŋɔ ni. A nya n bɛ biɛri shɛm maa di bi viɛla o. Di bi viɛla o. N yi mila shigaari tooni ka eh bin ŋmaa dooni mi lan yɛ di lan yi ya polo na ka yi zaŋli ni paai biɛhigu maa pun dunia nima. Ka a ni wari waa ni o di zabira Di zabiri maa mi. Ku wani. Amaana. To amaana N mi ku wani. Amaana. Sheege taka Aba sheege. Duuri wa Aba duuri wa Taka a diri tali. Sheege. Amaana diri. Zunzun ŋɔ. N ku nya maa ka ka ti ʒi. Eh maa ku mira ku ŋɔya mɔɣishiri ka turi. N bɔn fanga a baŋ shiri na maa di so. Amaana. Eh ban dɔba. Sheege. Ban dɔba. Daan Chama zuma naba chama. Eh daan Chama. A ni bin ŋmaa yi tin kɔŋ di maa. A ba bɔm sa shɛŋa maa di ku kpe la ka bi kpe maa suuri bahiri na. A ku ʒi ŋɔ maa a ku ʒi ŋɔ maa a ku ʒi ŋɔ maa. A ku lahi bin ŋmaa ŋɔ maa. Lahi bin ŋmaa ŋɔ maa. Di nyɛla juŋ. A ku zaŋ tin kɔŋ ni di yɛn wɔbigimi. Ka n ŋmaa a gba ni ku bɔbi sa shɛŋa maa. Bin kpula shɛŋa ku bɛni di gba zaa di wɔbirimi bahiri na. Maa ni da. Ni bɛ yili ŋɔ a na bi da binshɛɣu. Kura ŋɔ la. Na napɔŋ kura la. A ka a naba tahi tahi gari la. A napɔŋ ni ku tahi tahi di chɛla di chɛla n du eh bee shi A ku hai. ʒiya ŋɔ ka a ni kari a noli ŋɔ bi lahi shihira. Bia ya noli. A nangban taɣi taɣi la ka loori n Bia du. noli. Di saɣaya nyɛma. Zaɣ yɛlo. Nyɛba gara la kaɣima kaɣima o ni mali kpɛri kom la zuɣu. Piri sɔɣisi nima a tabi gba piri sɔɣisi. Bin maɣalim ka loori. Bin maɣalim ka loori. Ŋun nyɛ bin maɣalim. Ŋun nyɛ bin maɣalim. Shee nyɛ bin tɔɣi bia. Ŋun noli wurigi ka mini ka ka bi zaŋ wurigi sa baɣa ŋɔ ta ka diri. Over concrete. A tooi tɔɣi bia. Ka a duwa. Ta ka diri. Vihi maa maŋa. O zaŋ bi so kuna maa ka a bia maa di zuɣu n lɛri maa vihi maa maŋa. Vihi maa maŋa. Di ni muɣisi a gba. Ta ka a diri. Vihi maa maŋa. Ʒiri ku yiɣisirimi yoli binshaɣu bukaata shɛli di bi kura di ku nyɛla lan ŋmɛbu. O bia maa yɛla biɛrimi n ma mina ni kana kana bi dɔɣi bia maa di tu ni o di dɔɣi bia maa ka ti paɣi Naawuni. Di di tumi ni a gba di niŋ yomyom yaa ka n gba di dɔɣi. To dɔɣi maa. Bin wurim. Dɔɣi maa. Bin wurim ka Bin kpiɔŋ ŋɔ yuŋ o daa na bi kuna n daa mi ku niŋ hali ka bi ti mooi jiŋli ka n bi wum ka ku parila buɣim n ku pari buɣim n ku pari buɣim n ti kɔŋ chami haa ka bi na salaatu hayru mina na ka n pib jiŋli ni n daa mi chaŋ jiŋ maa ti puhi ka naan kana ti teei ka naan su kom. Wai bandali. Ai atama yo atama yo. Daa duri wala n zipili piɛlli ŋɔ bɛ n daa mini tam ka kpaɣi pito pili chaŋ jiŋli ni. Ka tahali bɔri niŋ a mi ka a mi kɔŋ dɔɣi. Tahali bɔri niŋ a ka a mi kɔŋ dɔɣi. A gba yɛn O jeeji ti ne ku bɔhira Samira ba Samira ba mali a ka nyɛ n di dee n to ka yo yi ti kara ka n ti yɛli a yɛ nyin ni nyɛ a yɛli ni bi to o daa ka o yurilim yɛli di kɔya bi ku za ku za yɛma Ka n yurilim yɛli Samira. Di pala nir ni ni ne ka o niŋ binshɛɣu. Nyin daa bi nyuli ma boo? Nyin daa bi nyuli? A daa bi nyuli? Zaŋ yi shii je n-ti ka chɛ ma. Kul lihi ya ma, lihi ya ma, kul lihi ya ma. Wee puu ma, lihi ya ma. Ka pala bɛn daa gbaai ma n-ti yi niriba ayi ŋɔ zuɣu. Bɛn daa gbaai ma n-ti a zuɣu. A kpee n-nyɛ ma, a saɣidiri n-nyɛ ma. Ka a yɛli chɛ ma. Samira, ka ka binshɛɣu n-dimli tuma m-bala. Dimli, m bi yuri mi, dimli A sa. sɔŋ yɛla bɔ dimli? A Bɔ sɔŋ ti dimli? ku yina ka bɛ ku kpahila bingari maa sɔŋ o dundoli ni. Kpe zuɣuri bu zuɣuri. Samira dunsuɣulo chɛli n taali. Samira ti kuli ma. A mi ŋuni? A sɔŋ shiji ti chɛ ma ŋuni? Ma pa nyɛ ban gari ya, a bi nya, nyɛ min dressing, nyɛ min dimaŋa. Ni daa bɛ yiŋa, n daa bi bahila yoli. Ti nyɛla ya. Samira, ni da KFC taa. KFC. Where your KFC? KFC chicken. Where your KFC? A sɔn ye chima. Sɔn mi shi jin Samira. Wait, pa Samira. Mira. Samira. Mira. Samira. Samira. Bije. Maru maru. Bije. Maru maru. Bo wula ka chɛ. Ti kuli ni gulo mi. Bije. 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 Ŋɔ maa zuɣu ka n wa. A nyɛ saani kura. Ti tooi za kpɛ ŋɔ saa ŋɔ yi luna waya ka. Nyama, mamma ni jɛra yɛlila n jaa man bilahi bɔra mama n daa kana ti laɣa ni daa yiɣisi zani ka kana yiŋa ka a yi dan ti kana ka n nya ka a zaa maa viɛli viɛnyɛliŋga ka n laɣa ka m mina kpɛni ka m pa di saha n lahi jaa o saɣi dama o tiri karaŋ Maa ku tooi zaŋ o sani ni a zaŋ ma. M mi ni nyini n-daa laɣim mi n suhu maa ni pa gbaagi ti paai paari shɛli n ku tooi yi a yɛli ni ka n suhu lu. Ka n suhu lu. Ka n yɛli ni a jimi maa wula ka a bɔri ni n niŋ? Dundaani kuri waɣila ka yab chaɣisi zani. A dundaani kuri waɣila ka chaɣisi zani ni bɔri shɛm. Ŋuna nyini ni zaŋ ma tam di zuɣu ka daa ma luɣi na. Mama ku tooi du daani kuri waɣila ka chaɣisi zani na. Nyini, di chɛ ka n suhu yiɣisi. Yaa di chɛ ka n suhu yiɣisi. Ni yɛri biɛbi maa, n suhu ni yiɣisi nyaŋ n suhu ʒe m-buam ka bu a yi dan tabili. A ni bu ma ka n deei ma. Nyin bu ma. N lan jaa. Ka m mi bɔra. N lan jaa! Ka m bɔra. Mamma ni m bɔra. N lan chɛ a, a yi daa mooni ma mi gindi ya ŋɔ ni n laɣiri ni n mi suŋdaabu di pahi paɣibu kani, chama m ma yɛn taɣiri ba. Tuma n-kul niŋmi ka ya ni nyini maa. Tompoo wula ka a bɔri? Ni bɔri shɛm, m bɔri ni a yi nyɛli. Man ku tooi yaai yɛla ni. Man ku tooi yaai. A ku tooi yi yɛla ni yɛla. Ti ʒi zaŋ ka wa. Zaŋ ka wa. Yawwa. No, n je ku yawwa. Abdulbasit Salma. N zali o. Salma. To, eh, Basit, din bola maa alaafee ka ti mala daa mali alikauli. To, alikauli maa nyaaŋa, yamana gom lan ka ti ti yino. To, ti mi boligu maa daliri nyɛla jɛmaŋli ti bia eh, Akida o tuzo beni mi. Akida tuzo mi ni beni ŋɔ maa ka alikalo maa daa yiɣisi ka din yiɣisi ŋɔ maa ka ti gbaai mini o ma ʒini gbaai ya ti bola n-ti zaŋ o tuzo ŋɔ maa n-zaŋ o zabiri bɛ o. Zaŋ tahi a suhu gbaagi o. Yɛlimaŋli ti mi ni bola o maa pa yɛla a yi ni a daa maa la o foto ka ti yɛn ti yɛn zaŋ gbaai Naawuni chɛ ka a suhu gbaagi o ka ti zaŋ a suhu gbaagi o. I bi mo. Ti bia m-bala, ti bi dɔɣiri o kuli bala. O ni yi ka kpe maa, o yi bela o piriba sani. O ka kpe. Suhimiya Naawuni. Di chɛya bakɔi, a mi o ni lahi be o nyɛvili ni bee? Bɛ daa puhimi o mi o gbaabu. Kaman gbaag o kuhi ti alahichi belli. Yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli shɛm? Abdulbas ka a niŋ bɔ o ka a gbaag o kuhi ti o. Yɛtɔɣa maa a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa Nyama baasi yɛli ti nimmohi yɛtɔɣa. Baasi yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli ti shɛm ka chɛri. Yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli ti shɛm ka chɛri. Ayo bia ŋɔ maa o yɛla ka nambɔɣu hali. Di foosiri saɣiri o zabiri maa. A ni tooi daŋa, a ku mi ni zabiri maa kani. Man yi ni nyɛla a ka zabiri maa tiligiri gbunni. Amaa a ka lɛɣu ŋɔ maa ka a shiri ku zaŋ o na nti kuli doo. A nya o, ka lala yuŋ ni paai o ku ʒila ŋɔ maa ka yi niŋdi baɣiri o zuɣu. Bɛ pun yɛli ni bia ni bi saɣi yaɣibu ka a yuɣi zuɣu maa zabiri maa a biɛla n-tiligi binshɛŋa. Di tiligimi bili, zuŋɔ na m-bɔɣi. Ɛhɛn, zuŋɔ na m-bɔɣi. Nyama Rahama, nyini. Ama, o bi zɔra na m-bɔɣi. Ama, wai jira nyama yaa. Ai. Yaa, din tahi bia na, di kɔra bia. Wai, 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 wai. Ka lahi ka bɛ yɛri maa. Kaman di ni nyɛ bia ŋɔ ba, ka a di zaŋ o be o yiŋa. Cho yi ni niŋdi ŋuna, zabiri ŋɔ di di ku yɛn bilimi zaa ka kpe zaa nyɛ kɔbiri. Din nyɛ o ba dataa maa, a nya din tiligiri bindara, di ku yɛn tiligimi hal nti ŋmani jaŋ zabira. Ka m bɔhi, ya nyɛ ka a niŋgum ni din tahi bia na di ku bia? Ka n yɛla, nyɛ o ba dataa ka a zaŋ kuna ti niŋdi ma, din nyɛ o ba maŋmaŋa, di naan ku niŋ o shɛli. A ni bi zaŋ nambɔɣu ka zaŋ ma ka lɛɣi o maa na nti kuli doo ka vi bi mala ŋɔ maa. A mi o ba kpim bɛ o gom ma bi baŋ. To bia ŋɔ mi o bi yɛra. O ka dunia taali shɛli. To boli lee ku bɔbi a mi o. Bia maa yaa, o yɛla muɣisi ma pam. O yɛla di zala n suli ŋɔ ni, ni duɣira, m bi naai zuɣu m bi duɣiri paari n nina. A ni ku zaŋ bia ŋɔ kuna yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, m bi lan duɣiri paara. Bia ŋɔ yɛla ni ku mali ma nambɔɣu. Dama yuŋ ni paai ka o ʒiya ŋ-ŋɔ maa, ka yi niŋda ka laa bia ŋɔ mi o yɛla ka a nambɔɣu. Ka di taali nyɛla? Di taali nyɛla shɛm. Di taali? Di taali nyɛla gam. A kpabiri o mi gɔra? Di nya, ɛɛn, n kpabiri o mi. O zabiri chiri ya ni o zabiri o Di bi nya ma ni, di bi nya ma ni, ka m bia nya o, di muɣisi ma ka n yɛri maa. Muɣisa m ma nya. Awai, a ma ku tooi nya ma. Di ni nyɛ man bia nya ŋɔ ni di poison a tum tuun shɛli ŋɔ maa. A gba yi ni kuli dɔɣi ka o zabiri ʒili mi ŋɔ, a daa ku paɣi naa. Wai! Ma ni dɔɣiri o yɛn ʒili dama man dɔɣiri o, ma ni dɔɣi yili ŋɔ o ba yɛn niŋda, m bee saɣi zaŋ o yili nti kuli do so. Ayuge, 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 eh, Dabra zaa ŋuna n-lab o maŋa. O ni pun kuli yiɣisina yaa paɣa kpamba o bi chihi di ti ku be ka dɔɣi kana nima. Ŋuna n-lab o maŋa kɔndɔŋ ŋɔ dala kɔndɔŋ sunsuuni ŋɔ hali ka di ti shootira. N Dabra zaa ku a ni kuna ŋɔ gba di naan taɣi yɛla. Bia ŋɔ ŋun zabiri ni n-jilimi naɣila yi taɣila biɛɣu. Nyini nyini n yɛla baaba ni n laɣari a maamila maa bɛ o. N bi yɛli shɛli. A bi yima na yima ni laɣari a maamila. Ka mani na n jɛnkuri ka mani. Wula. Ka bia ŋɔ yɛli ni laɣiri o maamila maa. Ii ŋuna. Wula. Saad. Saad. Basit, a bɛ pip ka bɛ wɔ. Saad. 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 Papa driver. Driver loori wurim. N nabi. Kaman yaa dab shɛba beni yaa bɛ nyaŋ sheejinim hoo. Bɛ ku ʒi bɛ ni bɔri shɛm. Kaman nyɛ ni ku yiɣisina maa n nya ba ka laati daa ku saya guŋ. A ku ka yɛn nya so paɣa m zuɣu ka o gba laati saya a chaŋ ti zaŋ loori chɔɣifu loori wurim. Ban kpari ɛɛn o ni ti na kpari ɛɛn saŋ puli marili na so. O ni chaŋ ti kpari shɛli polo ŋɔ maa kuɣa bela nimaani. Di ka buchi kaman nyaaŋa ɛɛn wula ka bɛ booni li maa a lan kpuɣi eh saŋkpalansi ata gba niŋ di puuni nyaangi maa di bi lahi chana di kuli nyɛla ŋɔka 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 a ku kaai n chaŋ ti su lala loori wurim wurim ka binshɛɣu din zabiri maa o ni tom kpuɣi o maa o tom daŋ fula n baɣali o maŋa dama yuŋ ni paai bia maa ku vurimi eei diraiva n je lala zaŋ n bihi n tima. A ni yɛn niŋ binshɛɣu maa di bee n sɔŋ a hali biɛrisi biɛrisi. Bɔzuɣu ka a booni loori kurili o ni dɔɣi maa bee o o nyɛ loori kurili bee o pa loori kurili bɔzuɣu ka a yɛn boli o loori o ni dɔɣi maa ka nyin gba yi dan dɔɣi ka nyɛ loori kurili di di bi so a ni bi dɔɣi ka nyɛ loori palli maa a ni ku be yiŋ maa bɛ lee muɣisa bɔ ka a na mi ku yɛma ni a bɔra ka m bi tooi niŋli ti a m bi tiri a laɣiri ka m bi dari nɛma tira. To a nyɛ zuŋɔ n kula saɣi saɣasi doli ti paai dukpuni kunkpan duya n to taba a bɛ o nyini yɛn buami yɛn buami n fuŋ na abrazaku nyini abrazaku manga bo na abrazaku abrazaku manga bo na abrazaku nyini manga bo na tunda n bo taba abrazaku amma na na ko be tunda bo taba tunda n bo taba n buami ka tin bo ala da gara laɣari nyin daa yo da sarachi Tana tɔɣini. A mi ŋuni? M mana. N daa paŋ mi ka di naa ka n gbaai liɣiri. Ʒira Abrazako. A daa bi yoma. Ŋuni? A daa yoma gba a bi niŋ yiɣi di zaa. N wa ka n gbubi kpaɣisi ŋɔ daa kpaɣisi. N suhu ti zaa sula tab ka be yili ŋɔ maa. Abrazako a suhu n daa yɛn gbaai ma. Yi yiŋ bidibila ŋun ka n daa luhi ka a suhu gbaai ma. Di zuɣu a ni ti niŋdi li shɛm Abrazako a nini a ku tooi fa ma. Ai ka a tooi luhi ma? Abrazako. A nyɛla a ni tooi kpe so zali. Abrazako a ni ti niŋdi li shɛm. Abrazako a pili baai maŋa nyin miri. Rakia. Abrazako. Man ka a yɛri ka dɔɔ bɔra. Abrazako n naba a pili baai maŋa nyin miri na. Rakia. A ni ti pun niŋdi li shɛm. Abrazako wallahi a ni ti niŋdi li shɛm. Nyin ŋun sabi so N naba Abrazako a pili baai maŋa nyin miri na di mani ni bi nyaɣisa nyin vaɣa. To n gba bɔri ni a baŋ yaa ni paɣa yi ku niŋdi girigiri din yɛn maagu beni. So ka a yɛn. Abrazako a miri na ni nyaɣisa o. N baŋ. Abrazako a nya n miri na kpɛ. A miri na kpɛ. N miri na. Abrazako. N miri na. Nabi unbelievable. Eh? Unbelievable. N miri na. Nabi Abrazako. Racha, n miri na. Ni maa ni mi shɛm maa. Abrazako. Ni kuwa o. Racha, n miri na. Abrazako. N bi lahi ŋmɛra. Kurim. Racha, kum ma zuɣu tagba yi niŋdi paɣa nya tagba yi ka bɛ kpɛ. Abrazako mani. Abrazako n bi deeri o. Miri na, a gba miri na. Abrazako ni mira ni kuwa. Miri na. N bi ŋmɛra. Racha, miri na yi. N kurimi. Tagba ti kpuma kam na. Racha, tagba yi niŋdi paɣa nya tagba yi na. Abrazako. Kam na kpɛ. Abrazako. Ni mo n bi lahi deera. A gba niŋdi paɣa tagba yi miri na yi. Abrazako ni nyaɣisa. Miri na. Abrazako ni nyaɣisa. Racha, miri na. Abrazako ni nyaɣisa. Miri na Racha. Abrazako. Racha, miri. Racha, ka kpuma bala. Nyini. N taɣiri n nyɛɣu. Abrazako. Come on. Come on. A bɛ nyɛɣu. Racha. Barzak. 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 Racha. Kai. Racha. Kai. Racha. Kai. Barzak. Barzak. Kai. Kai. Racha. Barzak. Kai. Kai. Maharajiya. Maharajiya. Racha. Maharajiya. Racha. Maharajiya. Racha. Racha. Abrazako ni Racha. dawo. A bɛ nyɛɣu. Abrazako. Kai. Paɣa ka bia nyini. Abrazako. Ni kuwa. Zuwa ni kuwa. Abrazako zuwa ni kuwa. Abrazako. Racha. Racha. Abrazako. N bi yɛn ni kuwa. Who let the dogs out? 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 Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Limba bɛ ya. Limba bɛ ya. Mani ya bi san tɛmɛ ni mala ya. Sɛ ka mi yɛ tɔgɔ ka bi ya. Paɣa bi tɛ tuma nini. Paɣa ti tuma nini. Sɛ ya. Daa duru wa lana. Tabi lana. Cogo ban. Cogo ban. Ni zabi yɛ ta bɛn ka yaa. Sister Racha, ga. Bɔn yɛrɛ ma sɔn. Rajiya. Gafara. Mani ŋmani. Fam da Abrazako. N y'a tɛmɛ a ɲa. N y'a tɛmɛ a ɲa. Bɔn mi yɛ tɔgɔ ka bi ya. Wa mira. Man yɛrɛ bɛ pam. Zabi yɛ ta bɛrɛ. Ka yaa. Sɛ jeli bɛ wula. To yɛlli ka nyɛ maa, a ni zaŋ goya hali ni yuun na. A ŋɔ ka ban yaa kpɛma maa. Dama tuhuna alaafee. N kamina ni n ti suhi a ka a zo Naawuni so ŋun nam m mina zaaha ka je n tahili paŋ ma. N daa niŋ maa shɛtɔɣa ni tuma m-bala ka n yurilim daa bala. N sarigim maa ku lan pahi lala. A tumma biɛrim pam, ka a chɛ ka bɛ zaŋ ma n-kpa waazu. Mani ka a chɛ ka bɛ zaŋ ma n-kpa waazu fɔŋ ŋɔ ni. Ka din pa biɛɣu di kiyama bɛ ni sa yɛn tim sandan shɛli deei ti zaaha ŋɔ zuɣu. N di pa ninvuɣ so ŋun yɛn deegi a sandani maa. To amaa pirila biɛɣu di kiyama Anabi Muhammad sallam o ni sa yɛn tim sandan shɛli deegi mina maa zuɣu n chɛ a taali ka di ni pala n di lihi ninvuɣu so ŋun yɛn kana ti pahi ma yo ni n chɛla taali ka n chɛ a taali a zuɣu yubo ka bi boli ma fɔŋ ŋɔ ni Yisa ʒini Yisa a tumma biɛrim pam to amaa pirila ti nyɛ ni musulim maŋa maa zuɣu ti bi gbubi niriba taya ka din di pala N di bi nya ninvuɣ so ŋun yɛn kana ti tim sandani ni ni n chɛla taali ka n chɛ a taali a zuɣu ka n dapali saɣim ka o kɔŋ o nyɛvili a zuɣu ka fɔŋ ŋɔ nima ka pa ma yuya m booni ma yuya to amaa di pa taali n chɛ a taali duna ni bɛ a ni kiyoma. Lari beni so di nama, shima kani mama, banu zanga wu mama, nimi sheka mbora nama. Lari beni so di nama, shima kani mama, banu zanga wu mama, nimi sheka mbora nama. Makwa mina, makwa makwa mina, makwa mina, makwa makwa mina, makwa mina, makwa makwa mina, makwa mina, makwa makwa mina. Put on your dancing shoes, you know attention clap five. Attitude, very Yes. Babe, what's Assalamu wrong with alaikum. you? Prove that I Nadra, Nadra, Nadra. Abdul Basit. Alaafee ka ti kpɛri na lala maa. Paɣa so n ba lɛm Naam. a paɣa maa bi chɛ o tiŋa. Ka paɣa maa zo n taɣi ti na kpɛŋ ŋɔ. Yi kpɛrila ŋɔ maa o dapali maa saha shɛli kam zaaha ti bi gbihira. Ni ku ʒiya ni niŋ nazari ni niŋ nafiila ka o kpahi kɔkɔkɔ ka lihi ka nyɛla ŋuna saha shɛli kam zaaha ni o ka gɔŋ. Abdulbasit, zom a Duuma Naawuni, ka zo a bana ma ban chaŋ kiyama maa, zom Naawuni. Ti ka kom, ti bi gbira. Abdulbas, ni mo n tahi na maa o. Amin. Abdulbasit. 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 N suhura n da pali ŋɔ maa. N suhura. Badra, Daddy loves you. Di mini da pali maa puli tuma ka n nyɛ kom kpe. Abdulbasit, n suhura. Baba rasa lolo, kucha kucha lolo. Abdulbasit, ni mo shia ka di dira maa. Di ta ti niŋ ʒi maa puuni, di ta ti dali o zuɣu. Chama! Zaŋ a zuɣu sɔŋ tiŋa ka tihi yɛtɔɣa maa zuɣu. Bia maa yi bela zoli luna ni, o bela kuligu ni, luɣili kam zaa o yi be, tiŋ bee zuɣusaa, zom Naawuni, Abdulbasit, nyin yihimi o polo ti ti Maawuya. Balima yɛltɔɣa shɛli din beni ka din pa ni shɛli n-chɛ ka shɛli niŋ di zuɣu man Mister Awol di shɛli kuli nyɛli ka di nyɛ Abdulbasit man Mister Awol ka a niŋdi shɛm ŋɔ maa. Di mali lahiʒibisi. To amaa shɛli n-chɛ ka shɛli niŋda. Shɛli n-chɛ ka shɛli niŋda ka chɛ Abdulbasit o naan ku tooi niŋ man Mister Awol niŋdi shɛli o ni niŋdi ŋɔ to amaa shɛli n-chɛ ka shɛli niŋda. Awumiya, man ti ba ŋɔ balibu galisiya. Ɛɛn, man ti ba ŋɔ di balibu di galisiya. Very, din ni nyin kooli m ba, below current maa di chaŋ ka AC maa bi tumda. Ai! Nyam ni su bɛ tiri shɛm. Mahim, mahim ni nyoya ma. Mali ya shili. Mahim, di nyoya. Ma ka bɔri ba mara. Mani! Bo nonsense. Tombo. A chɛ ka bɛ baŋ ni ham na n-ʒiya. Chɛ n-chɛ ka o baŋ dahin shɛli a ni doli baalim a ni baŋ mani ni nyɛ ninvuɣ so. Baby Bassett. Mani a ni baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Don't mind gari and kanwa. Let's enjoy. So incoming. Balima. Binshɛɣu m-beni. Yɛtɔɣ shɛli m-beni. A nya binshɛɣu din paagi ŋɔ maa bee binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, din dii pa ni mani n zuɣu ka lala binshɛŋa din niŋ ŋɔ maa ka di ti paagi ŋɔ maa, dama a yaari yaɣi ni a kana kaman ka niŋsim ŋɔ ti niŋ. To di zuɣu mani ni suhiri a shɛm, chɛli n taali n tuma ni mani n-chɛ ka lala bini ŋɔ maa ti niŋ ŋɔ maa. A bi tum taali, ti chɛ ma. Chɛ ka m baaba kum. Din kam niŋ kiyama, kum tahili. Photo, photo, baby. I'm the one. Maa nyɛ din chɛŋ ka n zama ti niŋ ti binshɛɣu. Hankali pam ka di tima maa. Di wuhimi ni kamani di gbuligimi amaa di bi kpaai bahi. Yuŋ ŋɔ kpaŋ a maŋ pam ka a kana yiŋa saha dihibu nyaaŋa m mali na fiila shɛli ka m biɛla li ka ti niŋ li Naawuni gaafara ka a nyɛ naa maa ni yɛn tum o tuma shɛm. Yɛlli n-kani nyɛ ni Naawuni. Binshɛɣu n-kani vuuri Naawuni fukumsi faashee adu'a. Alkur'aan shɛli ti ni kari maa ti bi biɛhim li. Daɣiri ka di pun ʒiri maa ka di puuni. Miri ka a niŋ zinchili. Paŋ a maŋ pam. Paŋ a maŋ. Wa! Ami. Ni ku yɛra biɛɣu kam ka di ŋmanila mani n-jaa maa ka mani n-jaari o a ni yɛn biɛɣu zaa o nini kuuya pam fo ŋɔ ni zaa ya ŋɔ zaa mini o nini kuusi ka nyini nyɛ n daam ka nyini nyɛ n yi ka kpɛna maa bi chaŋ chaŋmi m bɔra zaŋla leefu ŋɔ wuhima ni o yɛn niŋ ma maa miriya ka n kana ka o dari n dari n dari n wɔbigi maa ka n lee gbana zaya ka bi lahi ŋmani so maa Lala ka o nya a laɣiri ŋɔ leefi ŋɔ zaŋ waai gba o yɛn darimi n-wɔbiga zaaha ka a chaŋ a chɛndi n daabira zaa ku fo ŋɔ zaa nyɛla o ninkuunsi o ninkuu bahi paɣaba zuɣu pam o na bɔra o ku yɛn dɔri a mi mɔbɔ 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 o ni di naa di naan maa di zuɣu ka nyɛ kaman jɛkaya man lee bɔri ni n faaga bahi ka a yɛra maa di pala n jaami. chaŋ ti tiri o dagɔra. Yi kul shiya ŋun kana na bɔrila chinchin tanda ka o zaŋ chaŋ ti ti o dagɔra. N yura ya wula zuɣu ka dariti ma, a nini kuuya pam zom Naawuni ka teei ti daalikauli, oh, ti daalikauli andunia puuni. A nini kuuya, a nini kuuya. I'm the one. Baby. I'm the one. I'm the one. Yeah. I'm the one. Baby, ka ka ti dun bahi maŋ lala. Vuhiri. Ka baɣa di. Di shia. Ka baɣa bira. Baby, tilapia mini banku. Hot pepper. For sure. Duku. At sure. No, after that, we'll see what we can do. Yeah. Hamna. I have Celia. Okay, fine. Da isa nan ta. Dance na because me sa pom pom na. Na kata no fast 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 fast. Hamna baby. Abu suyo kwa mana. Ŋuni bala? Oh. Job ka soko. Babe, I told you I so I later you come. I wanna take a charge. O bɛ yen yooni bɛ n puuni. Ɛ nyini. Taa suwɔ kɛla ba a bɔri twe. Ɛ. Hamna. Wa aw bi yaga no ni jia. Hamna. Man la try. Hamna. Aw bi ma ni jia sɔŋ ta. Hamna, zo ba. Wa bɔri zuŋɔ. N zaŋ n bahi. Hamna. Jia. An mi la Hamna. An mi yurilim tali ni nyɛ shɛm. Man yurilim mali yaa pam. A nyɛ zuŋɔ yɛn bula bia ŋɔ. Hamna, baŋ o. A nyɛ bini ŋɔ. A nyɛ bini ŋɔ kam tindili yɛn kuuni. Nyini. Zuŋɔ bahi. Nyini. Baŋ o. Ɛn puuni. Give me fever, uh-huh. All the time you come, I done the shiver, uh-huh. Now you be the one, just believe it. La diva, my diva. Oh, you turn Batman to Cena with your sexy body, Carolina. Yaŋɔ Fulani maa mi chechi yaŋɔ ka ti lahi niŋda. N niŋ yɛltɔɣa maa kpahi kɔhirila bihi bee kɔhirila neen. Ma, a ʒila kpe? Ka di bi ʒi kpɛŋ kana a naan yiri. Wula ka a din kpɛna ka kpɛna shɛm nyaa chɛ ka n yiri. Ma, a wum Basit ni lan tum yɛtɔɣ shɛli? Bee ni a fa so ŋun daa suhi Naawuni ka o yiɣisi zani maa ni o chaŋ ti fa lala a fa maa paɣa m-mali o gɔnda? Ni ka a fa maa chaŋ ni o ti yɛl o ka Basit ka o tu o m-bari mɔri chɛ o zaa nimaani. Ka a fa maa ŋun mi ka chaŋ ni o ti ka Basit ti tu o. Ni ka o tu o m-bari mɔri n-chɛ o zaa ha nimaani. Basit maa ti ni yɛn kpimi yɔɣu. Nir ŋun tiba ka ni ti lan mali o paɣa. Zuŋɔ ni ŋmali o ŋubila paami dam. O ŋubila paami dam. Hɛɛ! N di pun bɔri a mi. A ni o na ŋme o ni daa kari a yili maa ni. M bɔri ni a labi yili maa ni. Ya m bɔrimi ni a labi yili maa ni. Yi zaa yab doo dabɔɣu. Ya zaa yab doo dabɔɣu. O ku tooi kara. Nyama a nyɔɣu, nyama a baɣiri. A ni ku zaŋ a pɔɣu n-ku ŋme o yim, a ku ŋme o. M bɔrimi ni a labi dundɔŋ maa ni di zaa yɛbi dooyili. Man ba yiŋa, o ba ba yiŋa, a gba mi ma ya ba yiŋa. Di zuɣu a yɛbi dooyili, o yɛbi dooyili. Labi yili maa ni ti pii duu biɛla. Ma. Labi ti be din ni, man yɛla ka bi labi bɛ nyammi na. Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ kaman suhu na pili yiɣisibu. M ma n-daa jɛm ni n ku o, ka a bi mi o kum maa yɛla. Di zuɣu ka o daa niŋ lala niŋsim maa ka n yi o yaani maa. Amaa pumpɔŋɔ kaman suhu pa pili yiɣisibu. Nyama, kumo, n ku ʒila nyaaŋa ka gurugu lan maa kum baasiiti. Man po Naawuni, a ni wum ni yili ŋɔ, a ni wum ni gbari kurili o kpi yili maa ni. Ɛɛn, m bɔra. A ni wum ni. N vari n wum, yi bi wum ni zuŋɔ zaŋ chaŋ daba. Naawuni zuɣu o kpimi maa. Zaŋ chaŋ daba ata bɛ nyam mi na. A ni wum kuli. Kumo, o baasiiti kum nyɛla mini taali. Kumo. Mba, zaŋ ŋɔ ya ka a di chaŋ ka m maa. Ashibiti ni. Bari kaabu. Kum kaabu. Mpa, a saɣim ka a diri maa? Bayaɣati ka n gari. Mpa, du pala ŋɔ maa a ni dii ku ŋmɛri maa a ni zaŋ ti haya ni ba. Alɛpilɛ ka yɛn kɔhiri dini. Ka ninsalinima dari li. Ka binkɔbiri dari li. M paɣa n-duhiri a. Bɛ yɛn bari li mi. M paɣa m bari chaŋ ya polo. M bari chaŋ a ba ku yi. Shɛli ŋɔ bɛ fali ŋɔ bi miligi kpɛ bɛ nyam mi. N ku chaŋ lamlam yi sambani ka ka n na ʒe tɛhiri din mali na ka a kana ti ʒe bɔrimi shee di bɔhigu la ni n kula vo suɣu chɛ ka suhu yi saɣim ma. Basit. Basit Abba. Abba Basit. Basit n duma Naawuni bi nama n niŋ hali shɛli naan be maa. Basit di tamdi n duma la Naawuni o daa daai ma mi ka a nyɛ gbarigu ka o tahi o yiko na ka a yiɣisi zani. Nyama a yiɣisi zani ka be hali shɛli puuni hali ka bɛ ti gbaai mani hakida tizɔbila n-zaŋ ti a ka a bi mi ni a paɣa m-bala ka gbaagi o n-chaŋ ti kɔhi bɔɣa yi niŋ laɣiri Abba baasi bɔɣa yi niŋ laɣiri baasi a nya ti ʒiya saha shɛli ŋɔ nyini m mini tizɔbila ŋɔ ni be val shɛli puuni. Baasi n suhuri a mi kam ni kam ka a yɛn niŋ n yi o na nyɛ pa n suhuri o baasi zom Naawuni nyami niriba maa ni tam No! Ni daa nyɛ gbarigu Naŋgbɔbu ka zonim daa zoma. Di zoma gba ni sisɛm m-be n-zo so nambɔɣu. Yimiya n yɛla ni. Abba baasi maka a mini ba n-nyɛ yim, a mini ba n-nyɛ yim. Nintam shɛli a ni yɛri ni n nyahi ti ba maa, lala nintam maa noo ka n daa kuhira ka bɛ zaɣisi ni bɛ mi n-nyahi li. Ka mɔŋ ma ku chɛli ma ka m baŋ ni ni shɛm ni liɣiri n di dunia ka chɛ n lahi ka so n ka baŋ ka ma n mi lahi ka nyini a kan kɔbili liha ku chɛli. Masidim suhuri Masi zom Naawuni zom Naawuni suhurami Masi nyami nintam ŋɔ tima zom Naawuni. N suhuri n tizɔbili maa bɛ zaŋ o mi ti a dunia ŋɔ hali ni chiyaama ni a ba zom Naawuni. Michael n ku koolam ka naan kana bia maa yɛtɔɣa maa ka n na ku yɛra maa yi ni gbaai bi so na ti taai maa laa bia maa n buri o mi labisi bia maa ti ma bia maa bee n-nyɛ o because a ni daa zaŋ bia maa na ti ti ma n daa zaŋla bia maa chaŋ ti taai lahi bɛ shɛli din seen nɛma mi ka ti seen zaŋ bia maa n ku bukaata shɛli ti ni bɔri maa so wula ka a lahi yɛn ni a bɔri o mi. Michael, don't anger me. Ya bia maa yɛn bɔr o mi. Biɛɣuni sachi ka mi bia maa ni bihi pali taba. Yaa bɛ nya bia maa laa ka n yɛra maa binshɛɣu a ku tooi niŋ. Michael, biɛlinsi n-nyɛ bia maa bɛ sa ku nyo. N gbaagi alikauli n zaŋ zaŋ bia maa na ti ti a. Di zuɣu kuli ma. Nyaga! Nyaga! Ma gbaagi alikauli bɛ o. To man ŋmani a luɣiti, man ŋmani a luɣiti, m mi na yi gbaagi alikauli, naɣila ti palli mi. Yɛman ku tooi ŋmani a luɣiti, ya ti gbaagi alikauli faashee ti pali alikauli maa. Tiŋgbani bi yiɣisi alikauli, ka alikauli yiɣisibu nyɛ tiŋgbani ŋuna. N san zaŋ o na ti ti a yiŋa. Akida kama Akida alaafee ka n bɔra maa din chɛ ka n yɛn ni alaafee ka n bɔra maa Zaɣ zuŋɔ n gba baŋya bee n maŋmaŋ baŋya ni Naawuni ni zali shɛli salim kam ni tooi yiɣisi li. Saha shɛli ni daa bɔra a mini gbarigu n-daa be ka ti larigi amiliya maa. Hello. Hi. Wow. Welcome, welcome. Amara. welcome, welcome. Ngolongorum ti chirigi tuuma vilim di yaya O zaŋ o kunkun kuri mani O lami niŋ ma ka n kɔŋ ni niŋdi maŋ shɛm O lami niŋ ma ka n kɔŋ ni kaari maŋ shɛli polo Ka n guui kuna yiŋa nti yɛn nyu kom ni lihi din ni doo ŋɔ m-beni. Ka n kpuɣi bindirigu ni n di ni lihi di ni doo ŋɔ ka n yuunda. Ka n chaŋ na nti dɔni ni yɛn dɔni man mini o n-doya. Ka yɛn gbeeri yɛn pɔbi n nina m-pɔbiri la doo ŋɔ. To a mi boli niŋdi ma shɛm ŋɔ, a mi yurilim m-bala bee? Ka di yi nyɛ lala, di yi nyɛ lala, ma yurilim nyaasi pam. Kam yumo yura kamana mini yurmo. Kam yumo yura kamana mini yurmo. Zangma yurlam tima, zangma yurlam tima. Basit. Wula ka a bɔri ni n yɛla ni a lahi kana yili ŋɔ? Naŋgban ka n yɛla ni a lahi zaŋ a napɔŋ ŋɔ na yili ŋɔ. A zuɣu ka n kana ti sɔɣi be kpe ŋɔ. Babarki. To n daa toomi ni bi n zaŋ o ti ma na ka n ku o m mali n bukaata nima ka ti yuli ni o simsi zuwari barigu o simsi ni o lɛbi n paɣa ka n chɛ o ni n pa chaŋ o laamba sani ti bo o. Bɔ alaabari yɛli ŋɔ? Nyama, m mi ni baasiiti n-gbaai ma na nti ti a, amaa laamba zaŋ ma mi n-ti baasiiti dunia ŋɔ hal ni chiyaama. A laamba zaŋ a mi n-ti baasiiti dunia ŋɔ hali ni biɛɣuni kiyaama. To ma Basit benimi n yɛn lɛbi a yidana dunia ŋɔ hali ni biɛɣuni kiyaama. To ni chɛ ka o lɛbi hayatul barzahiya, o ka chiyaama o mi ka dunia, balle o ti lɛbi a yidana. Alhaji. Ya yi ni kpɛna a yili ŋɔ kpɛri shɛli maa, yi bi zahi bayi m-bi yiri yi. Hey Basit! A mali naŋgban maŋ. N ti a ni nya shɛm so tooni yɛri lala maa yɔ. Hey nyini, yɔ ŋuna n-nyɛ ha? A mali karimpaani pam. Nyini, n ti a ni a mini Alhaji Bello m-bala. Hey! Tuun bo ka a tum shɛm maa. Hey, nachimba maa ni, hey! Nachimba maa ni! Hey! Basit, man dee bo bini ka bi nya, a mi gba chɛya ka nyabu. Amaa ka ni mani ka Basit nyɛla n yidana dunia ŋɔ hal ni chiyaama. Yi ba a ŋmari ʒiri pam. Man hakida ka o daa bi nya ka bɛ gbaagi m mali tiri Basit maa saha ŋɔ da ni liba pɔhim ni ku ʒe a bee pɔhim ni ku kpe a luɣ shɛli polo. Amaa ka ni naanzuu ŋɔ, a ni daa ŋubiri naanzua ka bi suhiri ma, ka bɔni ka a bi kuli Basit? A ŋmari ʒiri pam. Nyama, to dabisi shɛli bɛ ni zaŋ Basit foto na ka man nya li, man gbaala alikauli ya Basit n-nyɛ n yidana dunia ŋɔ ni biɛɣu ni chiyaama. A ŋmari ʒiri pam. Basit so n-yɛn nyɛ a yidana dunia ŋɔ ni biɛɣu ni chiyaama maa, a yi ti n da ni liba pɔhim ni ka luɣ shɛli polo, ka Basit nyɛ kuŋkɔna ka bihi diɛmd o ka a kani dabisi shɛli mali zuɣu. One way comedy n bala zaa yuli o zuŋɔ ŋuni n lɛbi paɣa dɔɣi so maa ɛhɛn ŋɔ Aminu comedy. Besamar Rapping live in the Muxba 3 and 4. Thank you. Abdel Bass. Yeah. Mira. Mirma. Mira, tu cham kanya. Waya, waya.